Lara, Evelyn, por fin lograron derrotar al monstruo. No, no lo derrotamos. Logró escapar volando. ¿Qué? Oye, amiga, dime, ¿qué sucedió con Martina? Acaba de pasar algo terrible. Al recibir el ataque de su propia nieve, algo infectado entró en su cuerpo. Esto está empeorando aún más, pero no podemos tener más bajas en el equipo. Habrá que cuidarse mucho en las peleas. Lo sé, haré todo lo posible. Bien, y no estarás sola. Bueno, Amelia, vayamos a ver cómo. Aunque estemos bien en energía, tenemos que... ¡Lara! ¡No! ¡Dios te atraviesa! ¡Suéltala! ¡Lara! ¡Tranquila! ¡Lara, por favor, cálmate! ¡Me quema! ¡Sácalo! ¡Sácalo! ¡Resiste! ¡Lo tengo! ¡La cuenta de 3! Lara, tranquila, amiga. Estoy aquí. Aguanta, yo te ayudo. ¿Qué has hecho, Evelyn? ¿Por qué? Bueno, me costó un buen rato, pero al fin podré vengarme de vosotras. Después de todo lo que pasó, al menos ya una cayó. Ahora que tu apreciada amiga está tirada y lastimada, es una carga para ti. Permite que la acompañes al otro mundo, Amelia. No puede moverse y la herida no deja de sangrar. ¿Qué voy a hacer? Si caemos aquí, todo habrá sido en vano. ¡Cadena! ¡No! ¡Un muro de hielo! ¡Nos ¡Evelyn! Dime, ¿por qué rayos atacaste a tus amigas? ¿Acaso te volviste loca de repente? Amigas, no las llamaría amigas después de lo que me hicieron en el pasado. ¿Pasado? ¿De qué? ¿De qué hablas? No recuerdo que te hieran algo. Bueno, basta de palabras. ¡Defiéndete, Bruce! ¡Cadena ígnea! ¡No te detengas! ¡Vamos! ¡Nos Esmeralda! Demasiado lento. Quédate aquí, Lara. Te buscaré ayuda. Solo resiste. ¿Kael? ¿Me oyes? Necesito tu ayuda, rápido. El pulso está débil. Bruce, ¿por qué no viniste a ayudarla tú? Si sabías que mi poder podía matarla, ¿por qué no viniste tú? Kale, espera. Cambio de planes. Tú cura a Martina. Tengo que volver afuera. ¿De qué hablas, Bruce? Tú sabes de medicina. Necesito que me ayudes. Lo siento, hermano. Hazlo tú. Y te sugiero que no uses el diamante. Podrías lastimarla. ¿Por qué? ¿Por qué siempre tienen que sufrir mis amigos? Desde que perdí mi brazo, todo fue peor. ¡No lo soporto! Kael, detente. Respira. No es por ahí. Tranquilízate, hermano. No es tu culpa todo el tiempo. Estás perdiendo la postura. Respira. Lo escuché todo. Voy a ayudarte con Martina. Sé cómo curarla. Está bien. Perdón, Theo. Ya te digo, no soporto esta situación. Sé que todo va de mal en peor. Tranquilo, hermano. Estoy aquí. Vamos a salir de esta, ¿vale? Paso a paso.